Hello, bueno, el día de hoy les voy a enseñar cómo limpio la casa porque hoy vamos a salir a andar en moto. Ok, primero que nada vamos a limpiar la cocina porque no me gusta verla desordenada y como tengo que hacer comida, principalmente para mí lo primero que se limpia es la cocina. Aquí ya terminamos, entonces vamos a lavar los trastes porque la verdad es que tenía demasiados trastes porque al día siguiente se me había olvidado lavar los trastes. Bueno, no se me había olvidado, me dio pereza lavar los trastes, entonces se me amontonó. Y ya tenía una montaña ahí de puros trastes, apenas que no parecía una jungla. Y bueno, ya terminamos de lavar los trastes, ahora me tocaba la sala, porque en la sala la verdad es que también tenía un desastre, porque el día siguiente, como les dije, yo había limpiado, pero en la noche nosotros siempre hacemos un desastre, entonces en la noche me volvió a dar pereza volver a limpiar, o sea, imagínense limpiar 2 veces la casa, como que no. Entonces a mí nadie me manda que de vaquilla, no quiero limpiar la casa 2 veces, ahora me toca en la mañana limpiar un montón. Y bueno amigos, aquí le pusimos a cambiarle la llanta a la moto porque íbamos a ir a andar y ella tenía una llanta lisa y si usábamos esa nos íbamos a resbalar y a desbaratar la madre. Sí, flojísimo está. Ni lo tuve que también ese está flojo. Sí. ¿Quieres la llave ahí? Yo creo que es la misma de estos tornillos. Y bueno, aquí mientras mi esposo se puso a quitarle las llantas, yo me puse a socarle el tanque porque estaba muy flojo y íbamos a terminar desbaratados yo con toda la moto.
Y bueno, gente, aquí ya nos vinimos a andar en moto. Bueno, vinieron porque yo solo los vine a acompañar, ni siquiera anduve casi nada. Pero ellos sí, ahí anduvieron andando en moto por todos lados. Unos terminaron hasta andando ahí por las zanjas. Que bueno, en ese uno también me cuento yo, porque yo en vez de andar lo que hacía era caerme en la pura zanja. No, espera. Y bueno, después de que terminamos de andar, nos vinimos para un plantel a hacer una fogata porque queríamos hacer salchichón con tortillas para comer y nos daba pereza cocinar. Entonces, con una fogata no nos dio tanta pereza. No lo había pegado. Pues no usa mala. Está rico este machetillo, ¿para? No que coco. Como que copa bien. Hay que usar como una basura o algo para quemarla, porque si no cuesta mucho cagar. Ya sé cuál va. Y aquí estas huilas se pusieron a jugar con terrones porque la verdad es que les pica el rabillo. Parecen niños. Y bueno, aquí ya estábamos prendiendo la fogata. Bueno, mi esposo la estaba prendiendo para hacer las tortillas con los salchichones. La cebolla. ¿El suyo es? Sí. Digo, no, seguro va a ser el suyo, a distancia. ¿Será que esa boca está dura? Uy, me trae un montón de... Mire lo que se puede grabar. Uy, Dios mío. Le dije que me alistara café y nunca pase. Ay, mi mamá, sí es cierto, que yo no tan interactivo, le iba a hacer la super fogata, entonces ahí me olvidó. Y sí, mami, yo puedo echarle por la sangre. Me caigo. No se cae ahí. Pego la cara. Echamos una tortilla. ¿Dónde están las tortillas? Porque trae un tenedor. Sí, yo sé. Aquí hay una moto, pero tocadito. Vaya Larry conoce la casa. ¿Qué? ¿Quién que conoce bien mi casa? Mira, ¿el flash de ahora qué? Bueno, creo que eso fue todo por hoy. Si les gustó el video, no se lo olviden ponernos un comentario para seguir haciendo más videos así. Muchísimas gracias.